Евсеевань лемсэ музыкальной образованиянь кафедрась видеса, колмоце Россиянь пелькстамось панжома, кочкась ламо асу од ломань, мастороньконь эрькодамо женястынза. Кизэстэ кизэс, пельстыхне лувксна ансяк касы. Студентнэ, магистрантнэ, общей ды дополнительной образованиянь тонавтницятне, невтнесазь эсь исследовательской, проектной ды творческой тевснэ. Минек ульнесь меленек ваномс, аволь республика, минек Мордовия потсо неть талантливо одаренные эйкакшнэнь, но и чтобы Россиясто савольть. И эрьва эйкакшось эсь прянзо невтьсы. Ван, вансы кие косто мезе теи, косо мезе ули. Эряви ведь меремс те конкурсов сыть эйкакшт конат эштё школав а якить, сыть эйкакшт конат школасо тонавтнить и студент. И вот сынь вейсэ. Вишкинестэ и до студента ваныть эсь пряст лангс, ваныть кие мезе теи, вишкинетне мерить, ой, эряви вана истя ламо тонавтнемс, чтобы истямо улемс. Пелькстыень кочкаензэ, образованиянь ды наукань министерствась, Мокшэрзянь государственной педагогический институтс, Мокшень-эрзянь народонь регионъютконь масторонь организациясь. Пелькстамонть башка вешксэкс республикасо эрзянь народной культурной наследияснэнь вельде исследовательской ды художественно-творческой тевть виемаст касомась. Те иестэ конкурсов састь 50 ламо участникть. Састь Москов, Московской, Московской области, Рязанской области, Самарской, Нижегородской, Удмуртиясто, Дагестансо, пек ламо район минек республика Мордовиясто састь, Саранск ошонь школасто, ды садиксто пек ламо састь, минсинек студент ламо кие карми те конкурсо улеме. Арсетям те иестэ эрьва номинациясо карми улеме панжома. Пелькстамосо кочкавт эрькодамо номинацият. Мои исследования, моя презентация, музыкальное творчество, актерское мастерство, творческая работа. Конкурс кармась молеме ниле чить. Те пингтэ жюрите эряви максомс питне пелькстыцятнень тевснэнде, ды кочкамс сень юткстост инесеберхнень. 16 апрельстэ Сембе пелькстамонть тевензэ коряс тейсть итогт. Отчетной концертсэ казезь сяскихнень лемснэнь, Сембе пелькстыцятнень казезь дипломсо ды казнесэ. Анна Вишнякова, Григорий Денисов, Од пинге программась.